Hoş geldiniz. Ben Nazcan Hanım. Ben Delemin. Ben Zilan Açıkça. Bugün arkadaşımız düzenledik. Şimdi yaptık. Dediği hiçbir şey bilmiyorum. Dediği kadarıyla ne şansa göre bir yarışma olacak. Büyükten küçük yapacağız. 12 yaşında olduğum için ilkten başlayacağız. Yapan kişi de Halim Açıkça. İnşallah güzel çıkar. Bir tane geldi en başta. Ya birisini koydum. Ben çarptım. Ben direkt sen yürüyorum. Bir daha kalıyorum. Düşüyor. Tamam. Bak. Ay bana inşallah güzel gelir. Bu ne yazıyor? Eticin galiba, evet. Ben eticin mi? Eticin bana geldi. Yiyin. Bir güzel. Sağ ol, güzel. Ay korkuyorum. Silek yok bende. Bakma. Al beni. Al beni. Al beni. Al beni de mi vardı ya? Ay. Biraz. Bir tane yiyeyim. Hayır, bir tane. Bana çıktı. Evet, teşekkürler. Sıra Dilan'da. Dilan. Salla. Bakmayacaksın, aç. Kötü bir şey gelsin. Evet. Hadi aç. Ne geldi? Mayonez. Hadi. Şu mayonezi nereye döktün? Bak. İyi misin? Ben inşallah sana öyle. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yine sıra bende. Allah'ım büyük. Ne geldi? Çikolata. Hangi çikolata? Oh. Hangi çikolata? Dur ya, çikolata. Büyük. Olmalı. Evet. Bir ısırık alacağım. Evet arkadaşlar. Şansıma. Ben çok merak ettim. Şansım bu. Belki şimdi şansım bul demedim. Kesin bana iyice kötü bir şey çıktı. Ama öyle alaka yok ama. Abi. Pardon, evet. Evet, bakalım ne geldi. Ketçap. Şimdi ketçapımızı ilerlememizi. Hayır, hayır, hayır. Büyük. Ne kadar? Hemen yapıp hazırlayayım. Devam edelim arkadaşlar. Dilan'da sıra. Ketçapta güzel bir şey geldi.
ben de nerede? Buradayım. Arkadaşlar şansına görüşeceğim. Allah'ım inşallah gider. Ya gelirse ne yapacaksın? Ya bana yine kötü. Evet arkadaşlar. Ya. Ay ya geldi. Ya uzatın. Ya ay ay. Hadi bu sesimi Verin bana. geldi. Bir daha gelin. Al. Şeylerini. Ne? En güzelinden ha? Sus. Artık güzel ödüller geliyor. Artık güzel ödüller kaldı diyebiliriz. Ay bana bakıyorum dur. Konuşmayın ha benim adım. Al lütfen. Yansıdı berbat. Yemek puf geldi bana. Eti puf. Ve eti puf nerede? Halime ver. Biraz daha. Domuz eti. Evet, güzel eti puf geldi. Güzel. Tamam. Sıra Dilan'da. Şansına gelirse sana son 2-3 tane kaldı. Galiba. Kağıtlara göre. Ha benim kızım mı? Dilan'da mı? Atın kızı. Ne geldi? Cip. Cip. Lan cipsler miydi ki? Gel bir tane. Bir tane ben geçeceğim. Yok canım onu ne diyeceğim. Devam edelim hadi. Son 2 tane kaldı galiba ya da 3 tane yukarılara az önce bakmıştım. Popkek. Evet arkadaşlar şanslı popkek geldi. Limonlu mu ya? Bir şey Bakın neliymiş. Limonu keşke viski yoksa ne istediğim viski. Sen say. Küçücük böleceğim. Orada. Limonun böyle bir görüntüsü. Çok güzel. Son 2 tane kaldı onu da sen. Sonra Dilan'a. Galiba son 2 tane kaldı ya da 3 tane bilmiyorum. Sonuncusu da Zilan'a kaldı. Dur ben açayım o zaman. Ben açayım. Çünkü bir tane kaldı arkadaşlar gördüm. Ya Allah ne olur. Ne? Petito geldi. Sana ne kaldı bakalım. Sana alayım lütfen. Petito. Petito'nu yiyorum. Ama eşit oldu ne güzel değil mi? Daha son bir tane kaldı al işte. Sana ne geldi? Çok meraklıyım. Küçük şimdi gelsin. Narek. Narek. Dur bir dakika. Ve ben sana doldurayım. Açtım. Şöyle olmaz. İdealle biz kocaman aldık. Acaba kocaman oldu. Sen böyle. Arkadaşlar ben de güzel şey çıkarttım. Al ya döküldü. Senin gibi gidemez. Ye. Yesene. Ya dökülüyor. Lan yer şunu. Lan ama biz tükürmüyorduk. Yiyeceksin hadi ye. Şarjına koy lütfen. Lütfen. Biz yiyoruz. Tükürmek yok. Ya. Tamam devam edelim. Kaldı mı? Arkadaşlar videomuz bitti. Bu kadardı. Like'lamayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Kardeş TV'de abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay.